Dinini video ungkha kaisa Udaipur Maharani elakani Gamaria School Chini Tiprasa student 5 jon Wansa student 3 jon by Tangwi Bojak Kha. Tangwi Chini Tiprasa student Wansa student rok by bokrok phateroi bujakna nangkha Tangwi kok banglaikha sabosa sabuni jaya. Dinini o video chikon teni bisingtei जों सबाय शुक्रबै सायमान लायनाय आं जे ओ बुजागनाय Chini Tiprasa student by mobile ti kok salaifro bo ano sawi khnaroka Peilas kangching man hinke bare keplate mayung tisa school rong ke Chini Tiprasa rok ni para bisingo no kalaigo tei o jagani school ke class 10 jorano Wansa rok bo porenai kirei Wansa kok rok bo sana nangya Chini kokborok kok baino chole uimano aboni bagai masamusu student rok bangla bujipano kahamke saimania tongnai rok borok jefro class 10 pass ngai class 11 no Gamaria school admission khaifro hinke o Wansa rok je bangla kok kahamke saimania tongnai rok no target khaigei ragging khaigo Bukuk sakrumani tyrok bai mukhang rogo sarjak bayo jambi blai rok bai bukung rogo yosikjak bayo kunu walai kaijak rei siring haino phaigei thapra rok roi klangjak bayo je bari kapla tei mayung tisa school ni class 11 no Gamaria school admission na phainai rok no masa ke romui bunai ke bono phanung phiogya abahai rok warning rijak bayo tei buka sia nadan gyan krei adibasi abahai rok bu hinjak bayo tei abono karibo Chini buma bu phano bu khoboi kwbangma kok sitra sajak bayo Abo haike borok daily sasti najagui tongphano bangla kok kahamke saimaniani bagui borok no kok phirogui walaimanya jobab roimanya tei master no bethangui complain khaimanya ngui tongo phiaba obo haike no salkadukma romui Wansa rok Chini Tiprasa rok no sasti nagui tongmani ekdin salsauka haino haite waisa Wansa rok Chini Tiprasa ni kamchali betangno sakagui ro phiuka abono solia ngai kamchali betang sakagmani damsan laipro Wansa rok go selia ngai kok banglage kisama sai yagrok solaikha bulaikha Abulagi tongmani kokno khnagai headmistress Tangwi sogui warning reikha norok haini hoite waisa abo haike bulai khanke je sakang yak sognai no suspend khlainai hinai abo haike sawai kachang suti roi rohormani phoi age khe 18 tarik Brihospatibar ni sarigo school ni suti yogmani jorago Wansa rok pura planning khage class 11 by 12 miligoi 30 jon khlai Chini Tiprasa khorok dogno school ni gate buskango no bulai kha kebo khe school ni maimui sungmani bufangno kho sawi tok phakha kebo khe 5 rok to boi bu phaibai kha 30 jon by kuthumui khorok dog buja khainke busuk butorong khana abono norok no wansogui naisidi a school ni gate buskango bulagi tongmani khobor no master rok khnangai thangai sogui khainke no yakarei rejakha je bujaknai rok hinke khorok dog ni bisingo masake bokrok phateui thangka tei khorok sake phuikungo blam chawi thangka bans by sukjakmani a bulaimani saraigono Gamaria school ni headmistress bu abo haikele chalailia angnai kha hwnai nai 19 tarik shukrobar ni salong kheno guardian meeting dakhokha A guardian meeting dakhokmano Wansa rok khnagai amsekin wana jaka a guardian meeting dakhokmani kokno khnamani loge no police thanao thangai complain khlailekha sar Chini Srai school bulaimani khana guardian meeting ungkhangkheno Chini Srai le suspend si khlaijana ka hwnai nai police no thangai chalaikha afro police bu borok ni complain no accept khlailia abo srai bisrai kok banglai mani rok no norok ni headmistress no problem solve khlainai hinai Ayang headmistress bu kok rejak je sakang bulainai eba ke je sakang yak sognai borok no suspend khlaijaknai hinai borok belai ni wana jagai haino kifili thangai borok ni Wansa bosongni kok sana krung sinimung manjak abono thaisa kok bai sana thangke borok kolok kotorok no help sankha ani sraile mohai problem ungai khnapung age guardian meeting ungkhangke no suspend si khlaijaknai kha kisa chuba churigra dihinai borok kolok kotorok no chuba chu sanlaikha Aboni phoi aikha inkeno borok phai sapaikha ani srai mohai samung khaimani abono map khairosti srai ba bul khajakte ingai thangkha tabok bono suspend khlaikha inke bini future nosto ingai thangnai hinai a kokno khnagai headmistress bomana khaimanlia guardian meeting go saklai rekha permanent to suspend khlaijaglia 10 din bagui suspend khlaijak sinai hinai tei je khorok ni deranai roknobo 1000 taka khlaigai doctor khoros juribana marnai hinai Tabo kokhe haisi doctor khoros 1000 tei 10 dini suspend by problem no solve khlaigi rejakhanke angke o video no tangui banongna nangkha ang video snamani ke obo haisi problem to solve ungui thangkha but o problem solve ungmani ke nini ani Chini Tiprasa ni bagiya Wansa rok ni bagi se problem solve ungo tabo kokhe haisi abunai rok no permanently suspend khlaiawi tangui 10 dini bagi suspend khlaikha O 10 dini bagui suspend khlaijakmani hinke borok no protect khlaima bagui se tinini nisrai kuno chaya khaima gărui bui rohojakha khnani nisrai jolegui borok no yak sogui phana rakha hinke o kok belai no kotor ungui thangnai hinai se nini srai je jole mani hamya sak joratei hinai borok no
10 dinni bagui suspend khlaijago. Aboni bagai ang norok no koinai norok borok no school rogo no phanang kono yapri hamya ta safety ang bo o Gamaria school no pore goi phaigo abo norok ni base go simia chini sa sigango bo abo haino ungo chini base bo abo haino ungo tabok norok ni base bo abo haino ungoi tongo aboni bagai ang norok no koinai sing o jaga o pore na sithango sing kaham ke nung pore goi phainai tei norok nini sai kusuk fano bo norok kaham ke sadi abo hai bulai marok belai ke nu saya tamni hinke dini sing jajak ungoi si okok siring siring sing saya engkang ke okok busuk si tor khamung video no paire yak skang ang norok nokok thaisa no sanai beskang ni borok nini sai power kabang kuk engkang ke nung bo bai fight khaige nini kunu lab korei nung bu nini power no na singi tongri jepro nini yago nini power phainai apro nung nini power no kaham samung go phnangai samung khai punu khan ke nini bagai je jaya wan songnai nono hamya wan songnai borok nini sam kaham no nugoi borok sak sak no kapal mabunai